บ่าสมจุมีบสัวดอลบองบองปนปนตั้งอ้อได้กับปงตัวสนาตามประปอน YouTube บ่าบ้านเวลนี้คือบ้านตำนางกรมหุ่นบีซีก็จูบชมวยนังบองบองปนปนสาจิตไม่ติดดอยเมียนประเทศนบัดภายในกระหังสกปรกนั่นคือโรคสัญญาในกาเกิดจุ่มเงื้อกิ้ไดสบอนบ่าโรคสัญญาการจุ่มเงื้อกิ้ไดสบอนจังนะบองบองปนปนจะไปเซ็ตสไตร์นะยังเต่ายลเต่าดังแล้วก็มอวิหัวเปลไอ้บารอนั่นก็เต่าดังได้บ้างบรรทัดสตรีที่แบบว่าแต่ตรงนั้นปัญหาสกปรกนั่นเวลาเท่าไรยลต้องออกเนี่ยนะบ้านฉันคือบ้านหนึ่งทุกการทัดทิบายปุ่นยลแต่ตรงต้องปัญหาการที่ได้สบู่นี่บ้านเมื่อหนึ่งโจ้ไปเที่ยวบอสก็โสมสวากุ้มออกกันกรรมวิธีปุ่นลื้อสกปรกไอ้กรรมวิธีปุ่นลื้อสกปรกนี่เชียร์กรรมวิธีได้อุปถัมภ์โดยกรมหุ้น EBC บ้านกรมหุ้น EBC เชียร์กรมหุ้นได้ทุกการใจใจผลิตภัณฑ์แบบธรรมชาติบ่ามันแบบธรรมชาติปัจจัยเป็นค่าก็ยังเปล่าสดได้นะบ่าบดใบตามกะละเทศะตามจุ่มงื้อนะปัจจัยเราคลั่งตัวเลยธรรมชาตินะปัจจัยขนมปัญหาสุขภาพมาจำนวนนั่นก็ยังเราเปล่าสดมาจำนวนได้บ่ากรมหุ้นเอบีซีเมียนบดปิดเศร้าในขนมกาดอกไส้สุขภาพนี่เชียงมาเพย์ชนำเฮ้ยเจียกรมหุ้นดำเนินจำแนกดังกรุบกร้อนเจียกรมหุ้นดำเนินผลิตภัณฑ์กรุบกร้อนบ่าจำแนกดังบัตรปีเศร้าผลิตภัณฑ์นะนั่นคือรวมคะแนนนั่นบ่ารวมคะแนนบ่านั่นคือมันเงยรอได้กรมหุ้นดำเนินบัตรปีเศร้าพองผลิตภัณฑ์พองจำแนกดังพองนั่นมันเงยรอได้บ่าวิจารณ์ดำเนินมวยอดมวยเหมือนปีอดมวยจังนะบ่าจังไอ้เต่ากับกุ้มบ่าเต่ากับกุ้มคะแนนนั่นบ่าโดยฉับเฉียกรมหุ้นบีซีมีตีตังนกเตะเลยปีรอยหกสับประมุ่ยพลเลยมารอยหาสับขังคร้อยมันตีเป็ดแต่โกสมะจำไงปีรอยหาสับใหม่บองบองโอนโอนไอต่ำเนะต่ำน้องตามประปอนตูรสับเลยโซนดับปีเก่าประใบดับมวยมาเผยพรำโซนดับพรำเก่าประใบดับมวยเผยพรำให้โซนไปสับประใบเลยประใบเก่าประใบดับมวยเผยพรำแบบจังนี่คือเจียเลยตูรสับนกนองดังสนับให้บองบองโอนโอนเต่าก้าต่ำเนะต่ำน้องเมาบ้างไอ้เจ้าตู้เต๋ากรมหุ้นพัดดาวตัวเลกาพัดดาวจุ่มแน่ดังบ่าพัดดาวคลั่งตัวเลกาพัดดาวจุ่มแน่ดังบ่าสำคัญนะจุ่มแน่ดังนั้นคือเตรียมตีอัตเตอร์จนได้จีเนชื่อนั้นเต่ายลนะยลเต่าไอ้หนึ่งดอกสายยกบานหล่อฉับเฉียนะบ่าแสดงความกายยลนั้นอ่ะนั้นปอบบาได้นะบ่าจังบองบองปูนปูนไอ้หนึ่งสังเกตบ่าไอ้ตามดานสตับสังเกตนึกว่าไว้ได้บองบองปนปนเต่ากาช่องเจช่องดังนั้นก็น้องยูทูบบ่ายูทูบนั้นไว้เปียถ้า EBC เป็นลือสกปรกบ่า EBC เชียร์ภาษาอังกฤษให้ดอกเคลียนติดต่อสอกขมายเป็นลือสกปรกนะบ่าไอ้เต่ากาต่ำเนะต่ำนองดอกสไลไอ้แต่ตรงมากันประปอนต่ำเนะต่ำนองบ่เยอะเมียนตังตูรสับเมียนตังเฟซบุ๊กมีทาง page บ่ Facebook ยังมีปีคือปางลีหือสอลตังไอเตะโตมาเลยนั่ง page นี่คือปางFacebook มือเจ็ดปางยืนบ่าจังปีนั่งบ่าปีนั่งไอทำเนี่ยทำเนาะบ่าบองบองโอนโอนไอนั่งโจลตกขนม page ก็บ้านทำเนี่ยทำนองเชียร์ซาแต่บ่ตาม messenger Facebook นะบ่าแต่บ่ตาม page ก็บ้านบ่าเพจเมน EBC เป็นลือสกปรกเพียบนั่งบ่าจัง EBC เป็นลือสกปรกเพียบโดย YouTube ได้นะจังเพจ YouTube มันชุมโดยเนี่ยไอ้ดังเพจมวยเทียดชุมปางเลยเฮ้ยสลัดตังไอ้เพจมวยเทียดปางเลยเฮ้ย EBC จังบองบองโอนโอนไอ้หนึ่งตำแหน่งตำแหน่งมาตามเพจตาม Facebook นั่งบ่าเจอตำแหน่งตำแหน่งนะเต่ากาดอกไซยูดังบีปัญหาสกปรกเพียบอย่างนั้นสมเชยบ่าฮาเลจูลตอดอลรูปสัญญาการจับเงือกีไดสบูนนะกีนั่นกีตักนั่นเพื่อฉันนะกีไดสบูนฉันกีตักเพื่อฉันบ่ามีนไซต์ได้ประเดิมก่อนอ่ะเพื่อฉันกีตักนั่นมองบ่าฉันรูปสัญญาการกีไดสบูนนี่มีนสัญญาอย่างไม่หนึ่งสมัยสตรีเราก็เรามีนกายโยดังอวยบานขั้วนะ
bà chẳng dân dân mơ rốt xin nhà ta rốt xin nhà phố sẽ thấy chị tu tớ và ca cứ ca kích đại bồn nâng cứ thờ cho ra để ca tầm mong bà kích sao phát mà đi bà trong kích phát to tại miền vị thi xa ca pia nó bà lật tập hòa bà nâng bằng kích bà phía chờ cứ ca tầm mong bị phố với tệ tông nâng ca đại miền ọ môn mình to là dạ phiếp đó hay được cho này hỏi sự bố nè ba kịch sau phát ấy, mà rồi nè về xong ta học sắp chặt sắp hiện rồi ai lớn nhất tiết có ai tháp bàn này để cao đã kỳ đại sự bố nè cái học sang lấy bảo biện thập ovariensis và sự bố nè là có ở đằng kia nó cao độ đó thùng nguồn ngô của miền này mà chẳng hay bàn hà dương squal rục sẽ nhà hay cà pia về tất cả năng về mình cao ba mình cao nữa bà chẳng dừng mơ mới rốt sinh nhà tì mùi nếu cả là dừng miền kỳ đại bồn nắng hay bị chập đầm cả thực tục á nắng và thò mà đá dưỡng cô vừa mình mơ đá bởi vì chăm tới to là vừa chập đầm thực tục à nắng bàn dừng đằng à chỉ từ từ nó hay nè các cả đấy gồm đăng thiết có ai thả bàn đây và chẳng về si son từ lơ ca vô đăng rồi bỏ dương lâu bong bong bồn bồn chơi mời tới thì mỗi cứ thà chứ bạ rồi quên krong pua bi cầm rạch sáo tàu thuần chư ngôn cho bà dạ về dù bà nâng chư bạ rồi quên krong pua bà rồi quên krong pua bi cầm rạch sáo tàu thuần chư ngôn cho bà dạ về dù chẳng tới giờ hà thà pelvic pain from mild to severe bà chư krong pua bạ rồi quên nâng bà nó bây giờ cao nó hiện cua sọm á nó bà chạm đam chư chẳng được bàn lực là chẳng hết đó bán chư chư cầu nó hay chỉ bị xét chư song khang nó khăng chừng kỳ nó chư song khang ngà nó bà ai thà bà sao việc cao mà kháng nó ngồi chư mà kháng tại bà cao từng pí chư từng pì nè bây bà thuần nó bà thuần chư run cái này tụi bây máu chẳng mà bà ở bên cầu pu năng là mong bà mà bà ở bên cầu pu năng ôm mà đã cao từng song kháng đó bà chẳng dân dân mơ tới bà sanh chư bài lạc cả nạn chẳng à nó cứ miền này thà bà chôm này ca cao kỳ đại sư bồ nó chờ nơi bà cao kỳ đại sư bồ nó cứ thà bà chôm chờ nơi bà sanh chư không bà không cả này chẳng đó chẳng hãy bọn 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 cua tại miền ca vô đăng phóng công chế ta sẽ ngóm à nó ai bánh hà đó ai bánh hà bà sanh không cả này dân tục dù dù tới về tới giờ rừng thùng chuyện cá chư bạch chẳng tới đầu ngày khảo về lệnh bạch hay dưỡng đắng đắng thật cao là nắng và cao kỳ đại bồ đứng giờ đắng đi để chẳng tới dựng chơi tròn tròn đầu ngày khảo về lệnh tròn bán chư thuốc nó mới ó kỳ đại bồ thấy nguồn ngô bạch là nắng bờ sân là cái nông cạn này về chỗ nguồn bó là nắng ọt miền vị thị xài tê nếu miền tài việc cả đời nếu miền việc cả đời nằm và chẳng nâng bọn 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 của dô ná chúng nói tí bí chốc chắp bê rùm phết bà nâng bờ sân sở trây gọt rùm phết nâng chư càng là khẳng nâng bê đà cao nâng xin chẳng nằm mớ bà nà ca rùm phết chư ní vì miên rương chả ơn bảo vệ vì miên tệ tôn tâu nâng bánh hà liệt thuê mê hà liệt bôn ấy à nâng đòi xa tay cả ta mê rô bạ trở đi ở lý ếp xây tiết án có chư chạp bê rùm phê đại bắn đó là chư chạp bê rùm phê mùi nâng tiết cứ tệ tôn nâng cao kỳ đại bồn nâng đại cái đấy vì miền sở nhà bà hạ bà hạ lạc nền nâng trả hơn chân đòi dân sân kết mơ tạm đàn sạch rương nâng thả tạo về giảng mạch nữa còn thả bờ tệ tôn nâng ở lý ấy vì thờ sân kết mơ chỉ ngư cam rộp ở lý ấy chân tiết đó đó bà bắn đó đi ọt miền tỷ nó ọt miền chỉ ngư cam rộp ọt miền so lại ai rồi gọi là khóc rồi đấy chẳng như chẳng đó có phần tái về rum phê mà đòn đòn nó chừ nó có chia sẻ nhà đại hay chừ nó chừ bộc tờ thằng ăn nó khẳng bà chừ bà quên thằng ăn nó chừ này nè anh ấy chừ khóc nên chẳng đó bà chừ bài lẽ cả nạ màu này càng song càng thằng ăn nó bà chờ ấy bà chừ môi tiếc nó cứ chừ nâu nâng thuyền mía bà chừ nâu thuyền mía nó chừ đòi xa tệ tiết tôn tâu nâng chủng ngư à liệt sắt cam rô nè thì họ chẳng á vì chưa khóc nên thì đây phần nào việc khác nhưng vì chưa khăn với việc làm cái này và chẳng những sự kế tạm năng phần này phần này mối này rô sinh nhà cả chủng ngư kỳ đại bồn ấy có bằng hai nhỏ khơi thà miền ca chọc chập nè
nơi bề là dân rùm phê nâng nè chẳng có sở nhà dân đăng đá hãy tị bấy miền à rõm bọt chương mình ơ oh. Nhà dân sự kết mơ chẳng tiết nè nè miền à rõm bọt chương mình ơ oh. Việc priếp đôi chuyện nâu tùl ta nắng cứ bọt chương đôi chuyện mình ơ oh đó bà nâng có chia sở nhà đài vì phố nâu phê đài à kí đáy sư bố nó vừa đi thông tớ với bà ta nâng phụ viên nhớ bà về thòm đá ta cana về cả kỳ nông phần này càng khăn nông năng hới về tay tập bạc bia tao đó là sẽ lấy riêng xem tiền năng ai nếu chỉ tụ tâu chẳng hết á bà chẳng hạn năng có miền đây miền miền là rằm mũi đôi chuyện bọt trường thôm năng mình ọ bà chẳng bong bong ồn ồn mơ đăng sảnh nhà khuôn ai nhá đăng sảnh nhà khuôn ai bên miền sảnh nhà cho ra năng đại sủng quan lắm và mình tặng ọ đi vì mình tha rong bát chương mình ăn nó sốt tay chia sẻ nhà thằng ơi bạn nó vì mình sum còi khné bị môi cho môi chẳng tới nên chẳng nâng chia rương để cua vô là nát bằng bột ổn tí buôn nó chùm rối nhồi nôm nhật bà nâng co chẳng đai bà nấu bên đại dương cao chừng ngư nâng co chia sẻ nhà môi chùm rối nhồi nôm nhật này bà hay vía bà hấp hay tao nâng chùm ngư rồi liệt plau nôm nâng co chẳng đai à rồi liệu plau nôm nó cứ về chùm rồi nôm nhật còn thấy về về ở miền sài nhà chư bà liệu kháng một chư đã chư đồng plau nôm nè ngum nè còn là mỗi chất chư chư thung ngôn chư cái lẽ cái nạn thung ngôn mình chư lẽ cái nạn xé lê khâu khnề chẳng á bà chư lẽ cái nạn đôi miền là bỏ ấy nông thung ngôn nâu nè đại bồ nè nếu mà chư khâu khnề chẳng đai nó có dương sùng qua tới dương sùng qua đằng hay vì miền lệ cận sầm quan chân khóc khóc nia phần đấy còn là tha bờ dương dễ bị rô sinh nhà tầm mùi nốt anh nắng ai đại đôi chưa nè ca đại chùm rô nhồi nôm nhật nắng ạ thầu ca nôm mình toàn nắng ạ nó có chia sinh nhà là chẳng bờ chạy lần quên tham mình men tập này mùi thầu thầu cung này chân cung rô sinh nhà chân đại sầm quan tao đó chùm người mùi nè và chẳng chùm nói tí buồn nó cứ thôi nôm nhật chùm rô nhồi nôm nhật đó nè chia sẻ nhà mùi tiết đầy bọc gọt bà chia khăn đá cứ rốt đâu màu tràn rốt đâu mình tiếng rưu có rốt đâu màu tạch nè anh nghe bà à chư chọc chạp hơi mên lẹ cả nặng rốt đâu nóng chung cáo màu tràn ấy chung cáo màu nóng màu ọt trong ngay khai để thử màu tì cái nế màu chuẩn lọ ngay khai tam bất vì ọ môn về khô bọc ở đấy bà vì ọ môn khô bọc ở đấy cái đấy anh ấy vừa thua ba bốn tờ đô đầm nợ ca này ở mô này nó về đại cả mẹ chỉ ngư kỳ đại bốn nữa anh chẳng thua rồi đầu nó cứ tha à màu hơi nó chẳng mà khai màu chúng cá bị đong bay đong ấy chẳng thế ấy chúng cá màu chưa ra nên chúng cá ọt nó màu tịch ấy chẳng thế anh ấy việc không bỏ cái đây chẳng á ấy chưa chọc chập khăn mà chưa chọc chập khăn nó chia sẻ nhá đây bằng hai nó cứ tha ai bọc cắt bọc chia bột chùm môi nâng bột chùm môi nâng cài chùm chạp phong tiện đấy nâng bỏ bỏ bột cua để chạp rằm thần nâng đấy chạp rằm cái này nâng và cái này xem tiệt nó cứ về ai đang tha bà hạ bà hay này chừng ngữ xem nó còn đất cung châu khne tứ dân sầm coi khơi tha ở nơi cứ chỉ chừng ngữ đấy vẹt còn từ nâng cài cài đại cài cài kỳ đại bộ này đấy nâng bỏ bỏ bột cua tại yul và chẳng dân mơ đó nhưng mơ cái lại đó à chấm nói tí pram đó à nó kêu chấm nói tiền toát khăn chừng kì đó và hay nên chấm nói tí mùi chẳng dân sự kết khơi thật tí mùi này mình nó chứ bà rồi anh cọng bố bị cầm rạch xá tôi muốn chứ ngốm chó bà dạ bà dù nế và hãy chứ chọc chắp bà rùm phê nó miền là rõm bọt chương mình o chùm rối nhòi nôm nhật nế hay nên rồi đâu màu trán rồi đâu mình tiếng nó không bê về lìa đó rứa còn đầu bê các màu tịch bê ở miền tràn bê mẹ tịch bê thấy sầm khán cứ ọt mặc hai mà đòn ấy mặc hai chỗ pì đòn bay đòn ấy đòn và chân khi nông cạn này chân à năng về chia ca sầm qua lại chia ca sầm qua lại nhé bằng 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 bột của dồn và mỗi tiết cứ ham púa tuột púa mình đã sợ nè năng có chẳng đài mà năng có chia sẻ nhà đài năng đợi bắt chước mình ăn năng đợi chấn với bậc cao Usman bậc cao Gia nếu bậc cao Usman cái đồng phổ biến năng chấn với đôi chuyện tu nơi tận năng và nơi tận năng hàm pu đôi mình pu thông chân và tam bất ớt đây nếu đời sau về tu cho năng đời sau về về cò to cái này đó về papol tận đó cho là đại bậc phổ biến thông năng chấn
thuộc bọt chương mình ổn nâng vừa tùl là ta nâng bọc bạc chí chứ bà nâng có chia sẻ nhà bằng hai nhà khơi nhưng mình tọa bằng xóm đây ná chẳng sẻ nhà tiền lại nâng vừa vừa cung cái này tới nế vừa cung cái này tới từ chia ca bằng hai nhà khơi nhưng thả ách nâng cao miến nế kí đại sư bồn nế ách nâng cao miến kí đại sư bồn ná chẳng bọn bọn bồn ách nâng chơi mơ tới đầm bay ở bàn cho bà lo ná bà ký tức đại bốn bài thề nè à lấy châu đó là bài thề bà bê khá dương ọt bàn dục chất tục đặc rư cổ bà rư cổ tha dương bà tha ọt dục chất đặc chân tự cho bà mình chia ba lấy chân á ná dương chê thòm chê ấy chân tớ nế ọt mưa bàn bà cọt bà chia thòm chân tớ hay bê khá lá việc bày nhà kỳ nắng việc thông với việc bày nó việc bày nên chẳng việc bày tấu tớ vì miền rừng ấy cạt lan bờ vì miền sinh nhà là việc mất hay vì miền rừng ấy cạt lan nếu bờ sân được nông cạn này việc bày nhá và dân đang ấy càng là bày vì mình xuống thế à nó việc càng là chư càng là chọc á đang dân bồ thò mà đáo việc cạo đấy chư ấy cho tụi mòn việc bày bị thề gì nó và kỳ tận đại bồ nắng là nó việc càng là dạp ai chẳng ruột sinh nhà vì giảm mạnh rốt sinh nhá chú chập liêm nó bóng ba chú chú khăng khăng vô mà đồng bịch mà khăng vô mà đồng bịch là đằng bên bên chú nên nó chú chập vô khăng nó bóng ấy liêm nó nói cho bài nó bài tiếp tục liêm bốn chữ tay tay vậy và chữ ngum chữ bạc chữ bạc chữ bạc đó là bài bài thế à đằng về tới giờ chữ sừng kêu hai đằng à đằng về chấm chữ thọ mà nè chưa thỏa lệnh ba năng và chân chỉ chập khăng phliếm mà làm bịch năng ấy phần này cầu búa hay năng chật kẹ phần này càng cầu và trừ màu khẳng mục năng ấy phần này càng cầu tiệt là chỗ bài chứ và miến thẹn chiêm rứt tức rồi ngay tam thuê mì nè và càng nào bài chả năng miến thẹn miến hồ và kỳ năng về càng nào bài tới về hồ tam và bồng bùng bồng bùng phùng hồ mê chỉ vật nắng chẳng việc lại một bốn hỏi về tranh màu tam thuê mê nắng mà chẳng bờ chẳng với nhà nắng về thầu sừng kêu hai nắng ngọt ải bà này tăng pua hàng pua khó pro cả đây mà mình khó bia mình đang tăng pua hàng pua khó pro cả đây nè nhưng chẳng dừng mơ sừng nhà dừng mơ sừng nhà thà bay pleem nó bóng ba chư chư cái ông pua tăng pua mà hay chặt chư chọc chập khăng thòm lên bàn đó ai miền thẹn chiêm mình ấy à đang chia sẻ nhá đấy bằng hai ông pí cá kỳ đại sư bồ nông bài này nó bằng hai ông pí cá kỳ đại sư bồ nông bài này đấy và nâng chấn miền này thà kỳ nâu khẳng đại sư bồ nâng thuê với bài nhá và bài tới hồ và hồ chiêm miền ấy lê màu chấn hồ một bốn hồ một đại sư bồ hồ bị đại sư bồ trôi được nông sư bồ mà thuê mía nè bà ta ở việt ngôn ngô tế sầm đặc kỳ bài thế ở bờ sơn bài những sùng lúa xua thật ngôn đấy nghĩ là nó mình ngôn mấy việc tu vậy ngôn à đang chấm lại khay mà mặn thật ngôn đó nè bà đang ở tục bán đấy đang ai của thân ạ đòi chịu vất đấy sầm đặc kỳ tật để bàn bài thế hơi mình bàn sừng cùm mình toàn tế không cả này ngôn ngô khi nông cạn này nguồn gỗ chúng các vị miền cạn này sao đây chúng các kỳ nông tô và về ọt ai của thân này thì bàn tay phía trở mình sâu tô với bộ càng nào về chỗ muốn về đi thùng tàu việc bày chẳng mình sâu tô mà mãn này nó cạn này tô nó cứ tha về mà rối tha về miền buồn pram phải rồi vậy nữa về trở là mà rối cao sập pram phải rồi ấy để sừng cru không và nên chẳng chạy chun chẳng đó chẳng là nâng mình ai nâng tôi bán đây có mỏ nè bà có mỏ nè xem rắp kích tức đại bàn bày thế hơi mình sừng cụ mình toàn ưu tế cái nông cạn này nguồn ngố vì ai nâng thật chiếm một căn để khăn nè ai lại chiếm căn để khăn nó mới ở chiếm bị riêng cái bình đà lòi xa lạp nè à nâng dừng mớ bà xin là dừng ở sừng cụ tế à nâng bánh há nè bà vô vừa chiếm đã chiếm với thử ta say chiếm ấy nâng với thử đông khá nó thẹn chiêm hồ màu nguồn ngố mình bán vừa mình càng bị đồn sập bỏ chiếm thế đấy chẳng thấy là nó có châu không cả này sừng cua bẩn to này càng nào bị bậy thì lấy cái này là nấu thế năng
ណែលើកលែងតែគ្មានពេទ្យគ្មានអីមិនដឹងឯហ្នឹងវាលុយនៅឯណាវត្តពេទ្យអត់អីណាប៉ុន្តែសម័យឥឡូវនេះវាមនុស្សមុននេះបើជំនាន់មុនហ្នឹងអាចគ្រោះថ្នាក់ដល់ជីវិតអីដែរហ្នឹងណែប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺយើងមានពេទ្យណាហ្នឹងត្រូវទៅពេទ្យដែរតែការណាចូលបៃធ្លាយអញ្ចឹងហើយអត់បានទេណាបាទចូលបៃធ្លាយគឺទៅវះកាត់ណាលាងសម្អាតនេះណែគេហ្នឹង ຈັ່ງນັ້ນគេຖືວ່າກັດຈັ່ງໃດບໍ່ក្នុងກະລະນີວຽກໃບທະເລຍເນາະວ່າຖ້າກີ້ນັ້ນແຈ່ອາກີ້ໃດສະບູນຕາມເພິຂ້ອຍເລືອກຫຼັງມາດອງໃຫ້ໄປຍົນມາດອງອາກີ້ນັ້ນແນ່ນາກໍມີແດ່ສະໄຕນັ້ນເວຕຽກຕອງຕໍ່ນຶງອອກມູນມີຈັ່ງໃດຈຶ່ງກັນວ່າບັດໄວ້ໂຕແດ່ສະໄຕພຽກຈານມີກຸບຄະນີ້ປານນັ້ນວ່າບັດໄວ້ໂຕມີບັດມີບັດຈັ່ງໃດປານນັ້ນក្នុងກະລະນີນາຫນ່ວຍນູຄືວ
bóng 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 bàn chiếc đẹp chăng mà nâng nâng chô vẹt cát nâng đi thấu cao vẹt cát này nâng bài thuyết đánh khát thấu vẹt cát này hay vì là biếp vẹt cát cái bà thao bị chư thần á cái eco mơ thấu vẹt bay thần á vẹt thuyết thần á bà chẳng cái chô eco mơ thấu vẹt cát nó mà chùm hiến rưu gò tiền xong kháng nâng chẳng cái thấu chặt nó chạy vẹt cắt tam machine computer chẳng thật và nên chứ chỉ rụp hiệp vẹt cắt kỳ đại sĩ bồn lắm và rụp hiệp vẹt cắt kỳ đại sĩ bồn á chẳng bọn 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 cùng ở vẹt cắt toàn bởi dây chăm tớ cứ cà pia đúng không nè và nó chẳng bởi dồn chung chẳng chẳng bởi dồn chung thật bởi sân khăn ông cạn này việc bày thề hơi việc chọc chập lăng thủ âm lên bán đại khát cứ thật tớ vẹt cắt ơi mà tại bởi thảo viên nâu xa ra tê chương tịnh tuổi tế ảnh ảnh ọt ấy đọc lại bàn mà hay bởi vô là ồ tế ca pia nó mong cùng ôi ca thấy ca pia cùng ôi ca nghe xa lắm mình bảo bạ thế nè bởi vì nó bàn pra bùa nó với tệ tôn ọ môn đã ca ca nâng ca kì đầy bồn kì tức đó là kì tức với tệ tôn nâng ọ môn về prai bùa khô bọc ở đây mà kì sạch nó có chân đấy cao sẽ ca lụt lọc khô bọc ở đây nhé chúng cái tàu prau prau vận lực tập hợp nằm bay cà pê này là chỗ đó đặc biệt chia bán là khai toàn mà không cả là lấy về sáu là đi chọn chạy chun chẳng á không cả là lấy về sáu anh đang dùng prau prau vận lực tập hợp nó bị chia ấy phù miền cà chia bán chia cho anh cái này để cả đặc kỹ đại bồn tội nắng đó biểm toàn nguồn nắng mà mình ấy để nó chia bán đại lượng lên để thông thòm bán chọc chập khăng anh đang kể từ từ quay hải đại khả đây bờ sơ bị chư chập thòm lên bàn ấy cứ bàn này thao bằng hang thao việt thôm ấy nè chư chập khăng cứ việt thôm tại bờ sân việt bay tu tiết việt thì từ miền hồ lệ chiêm mày anh đang sầm quan chẳng đó tại bờ việt toàn hồ lệ chiêm thế bàn này thao toàn bay tè anh đang chụp sầm quan chẳng bờ miền lệ chiêm mau miền tức là ngây hồ tam thuyền mía tam lệ chiêm tam thuyền mía máu hỏi chư chập khăng chọc ngã song khang đang khăng anh đang bay chạy tại chúng ta chọc khăng tại vì an toàn bài thì anh ấy có thử tại việc cắt đây tại bởi chữ việc mình khăng thì chữ bát ba này ta về nhà về đồ bông anh đang chẳng anh đang dừng ai đang prapra nắm hay đang prapra bên lớp hall đâu chỉ hỏi đang ở đây thế còn tại ở quay đây chỉ cô đau sầm khăn một phút nếu không bị thiên đập bọn những cái bát sầm thua cả này nón đầm bay cà pia ba chỉ ngư đang dừng ai cà pia bàn đã tạm bật và ai cà pịa bản và nó phía chả lớn mà đủ dưỡng ọt dùl nó đòi phê dưỡng ọt dùl hơi nà mũi viên mình mến chỉ lẹ cả nạ chạm bạch vô mà nụ phía chả lớn tục ấy tôi là sừng cua bằng chạp đàm rô xì vã đỏ xài nế anh nâng không tục ấy tôi thuốc bằng xoay nhu rô đồng nọ xài nế nâng mình mến chỉ nẹ dùl đang bị sọc của phía thế bà nẹ dùl đang bị sọc của phía cái cà pịa cùng ôi cà thầm ông hay à cà pê cầm ao cà nâng viên miền tàu ao lui chờ này, nè hay sưu bông phật, nè chuôi cà pê chừng ngư sen tiệt mình ao cà, nè chẳng cô đau để sầm khăn bông phật trong bị chạy ti bôi thả, pro sân bờ việc cà chừng ngư nâng hay chư chọc chập về là mồm mồm tế mình toàn, nè chỗ lẹ cái nạn sầm cứu hà nâng dương prapra, vật lật tập hall, nè, ní cứ chờ vật lật tập hall để cua prả, vật lật tập hall cua prả cứ phần mục nâng đại thuần đất đại khăng tới. Hay nâng miên thân năm tiết thân năm bệt nâng nâng bà chỉ mùi tiết bà sân khăn ông cả rồi nấy
dương và cả thời nó hay về tâm chư thay thay tâm rồi đầu chập đầu đầu khóc rồi cái đây ấy nó giờ phải lần tập hòa nó rùm chỉ mùi nó sọt tịnh tuổi tiết anh nó cứ bà này chị ở với nhau và tại đầm bấy cà pia cùng ở cả anh tịnh tuổi những tiết này dục bò nhóm đầm bấy cà pia nó phải lần tập hòa năng đại lần tập hòa nó phải cà pia ở cả đi nè để bàn phải nó cứ thà ở cả từ mong nó ở tập bàn phải nó mình thầm kí tập đại số bốn này sùng bay tập kí sạch rư có đọc sạch cả lại xem xem nâu nâng bồn nâng nó nâu nâng sụt đón nâu nâng tà na tà đây xem xem tiết cứ thạc bàn ca bìa rồi sạch nó ọt cả tì bà sân bớ dương bàn bà nó phía rồi tích nà để cao nâng xưng đó mùi phía rồi phong mà rồi cao sụp phùm buôn chơi phùm buôn phía rồi cứ ọt cả bà dương bàn bà nó phải lật vua phải lật vua ọt nâng về dạng mạch việc tớ thua ạch tôi là dạ phép tớ đó ọt mốn hỏi việc tớ chui ở cao sẽ cá bỏ bật tớ bỏ cả đây mình men bỏ bật tớ khó bỏ cả đây à bỏ bật tớ khó bỏ cả đây à nắng cứ chia ca bằng hai ở khơi thả dướng ai nâng cao nâu chùm ngư sạch đó nâng ai nâng cao nâu chùm ngư sạch đó tại bởi cao sẽ cá bỏ bật tớ bỏ cả đây bàn này thả cao sẽ cá nâng lọ vì ọt cao chùm ngư đi nâng ọt cao chùm ngư ọt vì bỏ tớ khó bỏ cả đây lụt lọ khó bỏ cả đây cái này chẳng gì para phần lớn tập hòa này ấy đầm bay cà phía tiền kí tức nó tiền kí sạch nó tiền kí sạch nó tiền đỏ sạch cái này ba chẳng bong bong ổn ổn cua bị chà na para cà phía nữa tại còn là nằm nhà thằng bờ sân chư hơi là mồm nó này tray kí đại bồn nó để lượng chi về tiền nó bỏ nó ngại chơi mà đỏ sạch chênh ba chơi mà đỏ sạch thì chi hay bộ cromoni bc ban chui chờ nó để tuồng nằm bánh hà kí đại bồn nó ba chờ nè dương miền cà prà năm mấy tịch tuổi tới prà đã bật lên tập hòa lần tới bà này nè té còn là năm nhà bật chạy bật thay thằng bờ sân cái nông cạn này chưa chập tròn lên ban à nâng cứ đại khát ta chồ chồ pè ta đang đại khát ta mà đong nè thử eco mơ chlo mơ thọt mơ nè ai thử tao quét cắt bên dây chom tử và cái nông cạn này chưa chập tròn lên bán thử quét cắt mà đây bởi vì thông pế nhá và chân đi chia ca ao dục bò nó hay bật lên phần cái cua prà prà cà pia nó bỏ bỏ bốn và chân vật thiên là bọt miền tại phần đăng tế đây ngày nay lượng vật thiên là bọt clay môi ở bỏ bỏ bốn bàn bị chà là ná chia bị xé sẽ trấy ai bảo có cua vô đây của dân miền của xa miền ấy chẳng nó dân vô đó đầm bay chia chấm nét đăng ấy cà pia rư cổ sừng cua mình toàn đây và chân bỏ bỏ bốn trâu ca đầm nó sai xong tiện tôn một tam lệ tu rồi sạp năng máu và đây trâu ca chùm này đắng complex mơ YouTube và hãy complex bàn mơ hãy chui share to cái này phòng và chân xong ọc cuốn xong chùm rệp đế chù cái này nơi bởi thiên là bọt cao tiện bàn.